Helo bawb! Mae Dewin a Doti wedi dod I gylch meithrin Plantos heddiw. Mae'r cylch wedi addurno'n brydferth. Mae pawb yn y cylch yn edrych ymlaen at y Nadolig. Ac maen nhw wedi penderfynu paratoi bwyd hyd blasus i'r ceirw. Okay, I'm gonna put some bwyd on a pan. Ready? Ready? Mae Doti eisiau helpu hefyd. Da iawn chi. Bydd y ceirw yn caru'r bwyd hyd hwn. Nawr, y cam olaf. Cymysgu! Wrth siglo'r bwyd, mae hyd y Nadolig yn deffro. Nadolig llawen bawb.